Una don hear the conversation for there. Our guest go join us via Zoom right now, Oga Bola Oba, and I believe say he dey hear us as e be. Oga, good morning. Morning o, my brother. You are welcome, sir. Okay, I dey here, Ochuko dey here, and Precious dey here also. So make we even look this matter as e take concern Lagos State, as the level dey be. We know say transportation na one major source of livelihood for this part of the world, and e dey affect so many, so many other things. E dey affect business, e dey affect price of everything. So now, wey Lagos State don decide say dem wan push this small levy come outside, this 800 naira per day, and the people still dey complain say dem still dey pay other people money, agbero and all this one. Wetin you feel say this na good development at this time? Make we begin from there, sir. Thank you. Thank you, my brother. Thank you, other people wey dey studio. The question wey me dey ask myself say, if Lagos State government talk say the 800 naira per day wey dem wan dey charge transporter, na to dey follow dem help clean garages, to harmonize all the monies wey dem say dem dey pay before, yes, to some agencies. Dem say na because of that dem wan do this 800 naira so that even the tax wey transporters suppose to dey pay at the end of the year, say dem no need to dey pay the tax anymore. Say the tax money, e go dey there, the LAWMA money go dey inside. For clean of the garages go dey there. From environmental agency, the other agencies wey dem get, say the money go dey inside the 800 naira. Yes. If that na the reasoning wey dem take do the 800 naira levy, wetin the NURTW money come dey for? Because dem talk say when dem impose this 800 naira, e no go affect the NURTW money, and the NURTW money, those ones, dem go still dey collect am. So wetin that NURTW money go dey for? We need realize one thing o. We need make we realize say 800 naira every day from about 75,000 transporters wey dey Lagos, because na minimum of 75,000 transporters dey Lagos. If dem collect 800,000 naira every day from dem, e go be nothing less than 1.560 billion naira every month. Wetin Lagos State government wan take that money do? Make dem tell us wetin dem go take am do in respect of say dem dey improve transport circumstance. Would it cover? Because we know one thing o, for business, every cost wey producer, every cost wey im get, im go pass am to who? To the consumer. Im go pass am to the person wey dey use im service. That 800 naira, shey e go cover insurance for people wey dey always dey inside transport vehicles for Lagos, wey be say if anything happen, na dem just dey on their own hand, dem and their God and their family members? Shey the Lagos State government go dey take, even if it's just 100 or 150 naira every day, dey take am pay insurance company on behalf of each driver wey don pay the money, so that the insurance go cover the person, that is the driver, and cover im passenger, even if e no cover im asset. Make we hear well. But the greatest dilemma wey me get now, the greatest thing wey dey confuse me now be say we know the reason wey dem give us now for the 800 naira. The money wey MC Oluomo and him boys dey collect, say na just the glamorous life wey MC Oluomo dey live, the houses wey dem dey say, I no get confirmation, him dey build for him mistresses for Ikoyi, wetin that one dey for? Okay. Oga Agbola, you know say this very matter wey concern these drivers, na wetin a lot of concerns don dey, a lot of people dem don start to dey wonder say why e be like this. And the other day, not quite long, I think last week Friday or thereabout, the drivers dem don come outside say if dem no remove Agbero, say dem no go comply with the 800 naira. So with this kind of word wey e be say e don dey come outside, so we don dey wan see conflict. And according to government, government dey talk say dem dey consolidate, say this money, normally an average driver dey pay up to like 3,000 naira for different different parks e dey go. Say but this very 800, so e dey okay, say e go help them. So you really see am like that, or you just feel say this na just wetin government just dey talk for paper, but for ground, the drivers dem, dem no dey pay that kind of money? So wetin be your own take on top of that, this disparity, this separate word from government and the Agbero, and the Agbero now resisting, say dem no go pay unless, the drivers, I mean, the drivers now dey resist, say dem no go pay. So wetin be your own take on top of that one? You see, this issue, another thing wey this issue bring out, wey we suppose to look very well, be say Lagos State government, whether dem no realize am, but dem just dey tell the Nigerian public, especially the Lagos public, say na dem especially dey fuel insecurity, riotousness and sheer chaos for Lagos. Why I talk that one? A couple of days ago, some few days ago, for Idumota, the picture, na London I dey o, na for London here, na here I see picture wey boys dey cut themselves like say person dey cut cow or person dey cut animals wey dem butcher. The whole of a major commercial area dey grounded, totally grounded. Lives, human lives, people wey no dey follow dem chop all this money wey dem dey take fight themselves. Dem say one na Kunle Poly or something Sego. Dem dey fight themselves. Now, any reasonable government for anywhere in the world, the fuel wey dey sustain that criminality, the fuel wey dey sustain that abnormality, would want that any reasonable government would want to remove that fuel so that there will not be the, you know, the incentive no go dey for people to just turn themselves into lawless characters in society. But the thing wey Lagos State government dey tell innocent transporters now be say, ah, we don see say e dey work for the likes of MC Oluomo, Kunle Poly, something Sego, to lead glamorous life. We sef wan impose our own, make we take our own, so that every month we go take the rough calculation wey I do for you, about 1.560, 1 billion 560 million naira every month. We dey talk for city wey people's Lagos, as we dey talk, 80% of Lagos na ghetto. When I dey grow up for Mushin, we know say Mushin na ghetto. When dem born me, I dey grow up for Mushin. We know say Mushin na ghetto. But we go go to places like Surulere, We go go Akerele dem, we go go all dem, Ogunlana Drive. We go see how people dey live reasonably. If you go those places now, all the places wey get recreation lawns and this thing before, dem don put kiosks. And look at Shita now. Shita now don become, you know, a worst phase of, like, projects for America. Now, dem know say dem wan take this money take do something wey go lift up people's life. Even take the money, ring fence them around transportation. Say, I give example that time earlier on. I say, if dem say, okay, for every 800 naira wey we take from transporter, we go take 150 naira or 200 naira, take give insurance company. And that insurance company, anything wey happen to anybody on the roads of Lagos, there will be insurance, this thing to at least cover to some extent. Dem no do that one. But dem say dem wan keep their own parallel to a blatant illegality. So, wetin be the relevance of the one? At least dem don give us reasoning for the one wey dem wan. Wetin be the relevance of the one wey MC Oluomo and his own organization, National Union of Road Transport Workers for Lagos State, wetin the one wey dem dey collect dey do? E go dey important make dem tell us. Abi. All right, so Oga, you don touch light the matter already. You don talk about wetin government talk say dem wan carry their own money do, because true true, if you check the parks dem and most of these areas, dem dey dirty. E be like say dem no dey sometimes even do their cleaning for themselves. So government coming out to say dem go collect this money to use do some of these things, na step in the right direction. However, to answer your question, we never know wetin the one wey dem dey collect before, wetin dem dey carry am do. But talking about if e be say dem go fit use this thing, you know, some of this money put inside the transport sector, you know, itself. If you look at the transport sector, the commercial transport sector, especially for inside Lagos State, I no want to say 60% or at least 40%, 70% of the motor dem, dem no really dey, I no want to say dem no dey roadworthy o, but e get as dem be. Na motor dem wey be say if you enter sef, your cloth fit tear. That is, apart from the normal car hailing services and BRT, na dem be the most honourable transport wey we get. The other ones dem, dem no really dey casual like that. You see government investing part of this money, you know, to support transporters to get better cars and better vehicles for the benefit of those wey be say dey ply, dey use them. My sister, I dey London here, stay in the last couple of weeks. You know one thing, I dey tell myself yesterday, I dey even take myself do yeye. When your producer contacted me, say I go do this interview, I dey take myself do yeye. You know the kind yeye wey I take myself do? Now for London, if I wan go out, e pay me make I take public transport than say make I dey inside private vehicle. You know why? Why? Reason be say, before I comot for inside house, I go do journey planner. I go just punch my phone, journey planner. I dey go from Walthamstow, I dey go to, say SE7, so, so, so. You know the thing wey the journey planner go do me? E go say from in front of my house, less than, na, my walk to bus stop na less than 1 minute o, because the bus stop dey in front of my house. E go say from in front of my house, I go take bus so, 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 so. That bus go take me reach the nearest tube station. This tube station, I go take this line wey dey go this direction. I go come down from this direction. When I come down from, I go connect this thing for, and e go tell me to the minute, where you dey go, e go take you 1 hour, 5 minutes. Yeah. You know what? I can take a bet say anybody wey drive himself wan go the same journey, especially during the working hours. If he, in 9 times out of 10, The way wey me go work, e go dey faster than somebody wey drive. And that person wey drive, e dey mind all the things wey fit happen for road. No be say insecurity o, but you know, make you no cross line, the signs and all that. So why now? The thing wey I dey follow you talk be say Lagos and na one payment na im go take me through that time. And that payment, you know, as I just land London, e get something wey we dey call Oyster card. From Heathrow Airport, I go just load am. Once I load am, whether na overground I wan take go, train wey dey run for top of ground, whether na underground train wey dey underground, whether na bus, whether na this thing I wan take, na the same card na im go use for all of them. Now, Lagos State government, from the thing wey you talk say, okay, e be like say their garages dey dirty. Lagos State government follow talk sef before say dem dey collect all the money to clean the garages from these people before, say dem wan harmonize am. If dem dey collect the money before wey dem no dey clean the garages, wetin talk say when dem collect the money now, dem go clean am? Clean the garage. Wow, wow. Thank you well, well, Oga Gbola Oba. We sincerely thank you for this time wey you give us to cut chook mouth on top this matter wey don dey cause katakata for Lagos State between the Drivers Association and the government over the 800 naira. Thank you well, Mr. Gbola Oba. Thank you very much for the opportunity. All right, sir. Yeah, thank you.